Helo, fy enw i di Gwern a heddiw dwi am fynd â chi ar daith o gwmpas pentref Santes Fair. Mae tua 600 o ystafelloedd yma, gyda'r rhan fwyaf yn en-suite, ond mae hefyd fflatiau stiwdio ar gael. Mae yna 2 tref yma ac ystafelloedd fforddiadwy sydd yn rhannu ystafelloedd ymolchi. Mae gwely bach dwbl ym mhob stafell yma ym mhentref Santes Fair, heblaw am yr ystafelloedd fforddiadwy. Mae pentref Santes Fair wedi leoli ar ben Lôn Bopty, felly wneith o definitely gadw chi'n ffit, ond mae'r golygfeydd ar y top yn anhygoel. Dyn ni mond 5 munud o gerdded o'r stryd fawr. Gynnon ni spoons, gynnon ni baby. Pub arall, mae yna 2 siop, y 2 just 10 munud o gerdded o Santes Fair. A lle pizza top notch. A dyn ni just 1/4 awr o gerdded o pontio ar prif adeilad. Mae'r adeiladau yma yn y pentref i gyd gyda enwau Cymraeg, fatha Cemlyn, Cybi neu Pen Môn. Dyma tŷ tre, gan i fynd fewn. Croeso! Helo! Dyma gegin tŷ tre sy'n cael ei rannu rhwng 8 a 12 o bobl. Mae Daniel yn hoffi'r llety yma oherwydd y preifatrwydd a'r adnoddau modern. Dyma ystafell wely mewn tŷ tref. Mae o yn neis ac yn fawr gyda gwely dwbl fach. Dyma ystafell molchi sy'n cael ei rannu rhwng 2. Dyma Bryn Eithin. Dyma lle mae opsiynau fforddiadwy pentref Santes Fair. Mae'r gegin yn lle gwych i gymdeithasu. Dyma un o'r llofftydd fforddiadwy, gan i gael look. Helo. Gyda'r llofft yma, ydych chi yn rhannu ystafell molchi gyda gweddill y fflat. Mae pobl yn dewis yr opsiwn yma oherwydd bod o yn rhatach na rhai eraill, ac felly maen nhw'n gallu mynd a gwario'r arian yn neud rhywbeth arall. A ie, dwi'n meddwl bod hwn yn opsiwn rili dda. Mae pob peth ydych chi angen yma. Mae barlows yma, sydd â siop a siop goffi. Ystafell gyffredin. Golchfa ddillad, ystafell gyfarfod, ystafell gyfrifiaduron, ystafell dawel, a cegin ydych chi'n gallu bwcio. Dyma acapella, lle mae llawer o'r digwyddiadau cymdeithasol yn digwydd fel nosweithiau karaoke a ffilm, a mae'r rhain i gyd yn cael eu trefnu gan y criw Campws Byw. Fe gewch chi aelodaeth am ddim i Ganolfan Brailsford, neu os ydych chi eisiau dod am un tawel yma, gewch chi ddod i'r ystafell ffitrwydd yma ar y safle. Mae'r fflatiau yn ddiogel iawn, a gyda'ch cerdyn gallwch chi fynd fewn i'r fflat a wedyn i'r llofft. Dewch am look. Mae hon yn gegin safonol yn y Santes Fair ac yn le gwych. Mae yna digon o le i goginio, i bwyta ac i gymdeithasu yma. Yma mae yna bwrdd bwyta mawr a lle eistedd cyfforddus. Mae hefyd gofyn i chi ddod a cyllyll ffyrc, llestri a pot and pans chi'ch hunan. Mae bob un gegin yn cynnwys toaster, tecell, popdi, microdon, bwrdd smwddio, hoover a fridge freezer. Byddwch chi'n cael cwpwrdd eich hun ac hefyd gewch chi silff yn y fridge a silff yn y rhewgell hefyd. Dyma ystafell wely arferol. Dych chi'n cael gwely 4 troedfedd, sef gwely dwbl bach. Mae desg cader a Wi-Fi yn cael ei gynnwys. Silff llyfrau a bin gwastraff. Dros storio o dan y gwely. A wardrobe. Rhaid chi ddod a dillad gwely chi'ch hunan a gewch chi roed posteri chi'ch hunan fan hyn i wneud y lle'n gartrefol. Os ydych chi'n bwriadu gwylio teledu byw, cofiwch rhaid chi gael trwydded teledu, ond mae yna croeso i chi ddod â unrhyw consoles neu unrhyw beth fel yna. Cofiwch, mae yna rhai pethau ydych chi ddim yn cael dod efo chi, ond mae yna rhestr ar wefan y brifysgol. A dyma'r en-suite. Mae myfyrwyr yn gyfrifol am rhwynhau eu llofft, eu bathroom a y lle cyffredinol. Hyn, mae yna cleaners yn dod fewn unwaith i wythnos. Dydyn nhw ddim yn gwneud eich llestri, ond maen nhw'n gwneud yr ochrau, y sinks a'r lloriau i gyd.
Bydd eich biniau sbwriel ac ailgylchu hefyd yn cael eu gwacio unwaith wythnos. Os dewiswch studio, mae pethau chydig wahanol. Mae 4 math, gyda'r un yma yn Studio Deluxe. Gad i ni gael look. Hiya. Mae'r un eitemau yn y gegin yma ac yn y gegin cynt. Yr unig gwahaniaeth ydy stim cleaner yn dod. Un o'r rhesymau roedd Ella eisiau byw yn y studio oedd i gael cegin preifat. A mae yna en-suite yn bob un o'r studios. Mae contract yn 42 wythnos i is-raddedigion ac yn 51 i ôl-raddedigion. Bydd eich ffïoedd yn cynnwys eich stafell, eich biliau i gyd, yswiriant cynnwys ac aelodaeth i'r gampfa yn Brailsford ac ar yr safle yma ac hefyd campws byw. Gewch chi gadw eich beic yma am just 20 punt am y flwyddyn cyfan. Dyma'r swyddfa neuaddau lle byddwch chi'n dod i bigo fyny eich post ac yn rhoi gwybod am unrhyw faterion cynnal a chadw. Byddwch chi'n teimlo'n ddiogel iawn yma gyda diogelwch 24 awr. Os oes gennych chi unrhyw broblemau, mae mentoriaid hefyd yn byw yn neuaddau lle gallen nhw helpu chi. Mae nifer cyfyngedig o lefydd parcio yma, lle os hoffech chi parcio yma, bydd rhaid chi gael permit, ond y peth da yma ym Mangor ydy mae digon hawdd i gerdded i bobman. Gobeithiwch bod wedi mwynhau y daith heddiw. Os oes gennych chi unrhyw fwy o gwestiynau, cofiwch gallwch chi fynd ar dudalen cwestiynau cyffredin ar wefan Brifysgol Bangor neu cysylltu ar neuaddau@bangor.ac.uk.